guol. Pangaturog na la daw lugod kamo. Nanay, kailangan hibaro kami hit pagtipig hit aton kalibungan, kay kami la gihap it mangungungkoy dinhi. Ata hala, paghinay kamo ngan ayaw pakagab-i, ha? Para maiwasan it epekto it mahugaw nga kapaligiran, importante mahibaroan it tama nga paglalabog hit basura ha tama nga butangan. Sundon an recycling waste management nga nakakabulig liwat hit pagtutok hit pag-iiban hit mga carbon footprints, ngan paggamit hit mas hataas nga sakto nga teknolohiya, ngan pagsuporta ha renewable nga pagkukuhaan hin enerhiya. Pahinumdom, tikang han mga sponsored children han Plan International Pilipinas, Radyo Pilipinas Borongan, Provincial Information Office of Eastern Samar. Noon, pag may nagkasakit sa pamilya, agad may pangamba. Hindi lang dahil sa sakit, kung hindi dahil sa takot kung saan kukuha ng pampagamot. Mahal ang gamot. Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth, ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautosang ito. I see. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Morning, Mr. President. Pwede payakap? Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, X-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang Yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan mahospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na tatlong beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon, may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi kapanatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan-Tuesday nga edisyon. Kapartner niyo hi Ate Daisy nga diton ka alas 6 nga kulop. So, kumusta kita nga tanan? Alright, na-echo. Malipayon nga pagkarampang, kumusta ton aton Tuesday nga adlaw? Sana giupihi adto niyo mga nahimutangan. Nga nagin maupay adto niyo tiagi yana nga adlaw, ano, para diri makawang adton aton Martes nga adlaw. May 12, 2026. So, syempre, abrihan ta na aton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Para naton maka-partner an aton permanente ginlalauman nga aton mga kaado ha sugad hini nga oras. Magandang afternoon, aton mga trabaho tikang ha gawas. Nakadi ha field, ano, hin kamapaso dida man haton kanan yana nga saka maghapon. Pero I hope nga nahibabaro na la kita hiton pag-adjust, hiton paghihimo hin mga paagi nga diri kita masyado hin ma-expose, ano, ngada naman hiton mapaso nga panahon. And yes, malipayon nga pagkarampang aton naton mga tikang pa la ha work daman, ano? Ngan aton padayon nga nagwo-work sugad ha amon yana nga mga oras. Aton extended aton oras aton ira trabaho dida aton tagsa-tagsa nga mga opisina. Kay an akon kahibaro, wara kuno ati holiday hiton yana nga semana. Asya nga extended aton ira work, nga diton iba alas 7, no? Alas 7:30 pa ngani, no? Kay para hiton Friday naman nga adlaw, amo in libre na. Sige, basta didi naman ha Radyo Pilipinas Borongan. Alright, waray dadara didi iton aton usa nga connection. Okay. So, ngadion ta la anay, ano? Siyempre, bisan kon aadi kita hiton aton program Ballroom ng Bayan and More, aadi liwat iton aton mga balita ngan sugad man mga impormasyon, di ba? So, ano iton aton mga balita yana? Ano iton mga pinakagiupihi? Siyempre, adton mga nanmasar han licensure examination. For teachers, wala tuod daman yana, ano iton mga blowout. Dara kay yana ngay-an adton pinakagidam-i adton pinasar hini nga licensure examination. Ha bug-os ini nga Pilipinas, ha. Okay, ginuunahan na kita didi ni Engineer Alquin. Oo, basta waray makakasulod kita hadton aton usa naman didi nga ginkikit-an. Sige, para ton aton mga top notchers. Hala, hin-o aton mga top notchers? Mga taga Eastern Samar State University, grabe. Nagigin kultura na, ano, iton pagngunguna. Pakakasulod iton top 10. Pira adto an yana adton mga top notchers? Inabot hin kuan, hin upat, ano? Upat adton mga tikang ha Eastern Samar State University nga mga nag-top han licensure examination for teachers. Ay, lima ngani. Lima nga mga ESSU graduates adton top notcher hadton March 2026 nga licensure examination. An hira hin-o daw la ini? Ano? Hira hin-o daw la ini? Duha adton tikang ha Eastern Samar State University ha Salcedo. Congratulations ngada kan Carmina is, uy, Villaruel da man hiya. Bagat kanan, di baga, as in kanan artista man ini ngaran. Carmina S. Villaruel. Top 7. Grabe, nakaka-proud naman iton mga taga Salcedo nga mga estudyante o nanggraduar han licensure examination for teachers. Sobra nga igindadasig, ano, hiton Eastern Samar State University, Salcedo. Adton ira bag-o nga mga licensed professional teachers, labi na adton ira outstanding top notchers, tikang ha Bachelor of Science in Education, major in Science. Dida hadton licensure examination for professional teachers, March 2026. Top 7, Carmina S. Villaruel, 93.8%. Ngan top 9, Michael Ida, 93.4. Uy, kagutiay la ngani hadton ira gap. No? Grabe, nakaka-proud naman iton aton mga taga Eastern Samar State University. May-ada liwat tikang ha Guiuan. Eastern Samar State University, Guiuan. Top 9 gihapon hi Nakman Cabria. Tikang naman ha Eastern Samar State University, Guiuan. Para naman hadton elementary, top 5 hi Mariana Lokhim. Tikang naman hiton Eastern Samar State University, Borongan Main Campus. Top 7 naman hi Jomi Mark Sabati Ubina, tikang ha Eastern Samar State University, Maydolong. Uy, nagsasasarang adton top notchers, ano? Tikang ha Maydolong, Salcedo, Guiuan, ngan didi hiton main, an na-produce nga mga top notchers. Tapos adton giupihid naman dida, ano, kay adton Arteche, ESSU Arteche, 100%. Hadton ira mga nanggraduar ngan nag-take hadton exam han LPT, amo in ngatanan nagpakapasar. 100%, ha. Asya naman iton ira igindadasig. 100% passing rate hadton first time takers ha elementary ngan secondary. Ha elementary level, ngatanan nga 13 nga first time taker tikang ha BA Ed class of 2025, malangpuson nga nakapasar. Ano? So, na-surpass ini, nalabawan aton national passing rate nga 56.03%. So, congratulations hadton aton daman mga taga ESSU Arteche. Nasiring kasi didi, ano, adton March 5, 2026, LAPT, asya adton nakapati hin pinakahitaas nga passing rate dida hiton kasaysayan hadton licensure examination for professional teachers. Imagine kay ano, hala, kulawan ta, adton examinees, amo in inabot hin 63,377. Ah, okay. Aha. Sige. 94,357 aton examinees, adto nakapasar 63,377, equivalent hiyan 67.17% nga passing rate. So, yana aton pinakagidadamui nga nanmasar nga mga teacher ha ira board, no? Licensure examination. Ha kasaysayan na kuno ini, ano, hiton LAPT. So again, congratulations. Bisan la adton mga nanmasar, ano, bisan diri mga placer, bisan wara didi hiton top 10. Bonus na la kuno iton. Pero basta baltok daman, ano, nag-i-expect daman talaga iton hira nga makakasulod. Ano daw la ini hira Carmina Villaruel ngan hi Michael Ida, expected ba nira nga magta-top hira, no? Hini nga LAPT. So again, congratulations. March, hala, April, May, so duha ka bulan. Kasi gidam-i kasi nga mga takers, ano? Duha ka bulan antes i-release adton result. Ngan, yes, mga kasangkayan, kangina daman, ano, nakadto kita ha bungto naman han Dolores, nakadto kita han headquarters aton Eastern Samar Provincial Mobile Force Company hiton Philippine National Police. Pinamumunuan ni Police Major Malvar Diaz, no? Kay ano nga nakadto kita? Kasi han yana nga adlaw gidaki daman adton ira aktibidad. Nagkamay-ada hira hin outreach program. Oo. In coordination haton iba daman nga unit haton PNP dinhi naman ha aton probinsya, aton na kanan Eastern Samar Provincial Medical and Dental Team nakadto. Medical team, mga nurses nira nakadto. Tapos, aton miyembro han Regional Advisory Group for Police Transformation and Development. Duha kami nga nakadto. Yada, asya iton hira, hiya iton labaw. Police Major Malvar Diaz, ano? So, diri la hiya nga nagmando, kundi hiya gihapon nag-aarot ngadaton mga kabataan. So, pangarot hin mga kabataan, nga hin sugad man panuri hin mga kabataan, no? So, sobra hin 50 adton ira mga benepisyaryo hadton ira program yana. Mga kadak-an grade schoolers nga mga estudyante, tikang ha elementary, adton iba naman, may-ada na high school kaya, no? Nga hin adton pinakabata, 8 years old, nga ginturian dida, adton pinakatigurang naman, 32 anyos, no? Pwede gad, basta gusto la gihap magpaturi bisan pa dayak tigurang, no? Nga hin adto nakaparisyo naman dida, amo adton ice cream. Ano, para hadton aton naman mga kabataan. So, antes hira sumalang didto, adton pagpaturi, ayun, kinaon la anay hin ice cream. Katapos, kahuman da daman didto. Oh, ice cream da daman. Ngada hadton kaubos, no? Courtesy naman iton han Dolores MPS. Pinaagi daman hadton ira Chief of Police dida, Police Major Eumorfo Batlangaw. Yon. So, pira ba didto adton mga lamisa para adton pagturi? Kada isinasalang lima. Lima didto nga lamisa, lima nga mga nurses, ngan adton tanan nga mga nurses nga nagtuturi, tanan mga pulis. No? So, tikang daman an duha nga nurse, tikang ha Borongan City Police Station. No? Tapos, an duha naman, tikang didi naman han medical team han Eastern Samar Police. And then, an usa naman miyembro han Regional Advisory Group for Police Transformation and Development, ano? Iya da, kahuman iton pagturii, naikang nga naglalakat, ano? So, Mauricio, Mauricio, kay natikaurhi na, natikaringasa na didto. Kay an iba nagkakahadlok. No, nagkakahadlok. So, adi pamatian ta daw, ano, adton mensahe hadton company commander, force commander, ano, nga hi Major Diaz, hadton iya naman nagin mensahe, ano? Ano ba yung purpose hini nga ira, an ira outreach program? Particular, tiniming lang din namin na, ano, particularly ngayong summer, kasi vacation pa ng mga bata, at least they will still have time para mag-heal, para pagpasok sa susunod na eskwela, eh, okay na. Tapos, as part din ng, sa hygiene din kasi ng lalaki, eh, part din ng culture at saka tradition natin mga Pilipino. So, we chose na magbigay ng ganitong klaseng activity. Tapos, big help din kasi siya actually sa mga underserved na family kasi as of now, mahal na din talaga po yung pagpahilot. Lalo sa mga private hospital. Even in the public, may bayad na din po kasi yung pagpapahilot. So, kahit papaano, in our own little ways, is nakakapagbigay kami ng kahit konting tulong para sa mga members ng community. So, amo adto, ano, asya adton ira panuyo nga somehow nasiring hira sakto la kasi summer kay para hadton aton mga kabataan, ano, nga pwede talaga hira turian kay waray man pasok, kay pira iton kaadlaw ngada naman hiton kahuhuwas, hiton ginturian. Tapos an ira naman daman panuyo, iton nga makabulig hadton mga diri makakaapeng hadton pagpaturi. Kay yana, nasiring hira, iton rate kuno hini didi hiton mga private nga mga clinic, mga hospital, naabot iton hin 4,000 ngada hin 5,000 iton charge. So, dida hini naman nga outreach program nga gindumara, ano, han First Eastern Samar Police Mobile Force Company, as in libre talaga. Ano, libre nga iginhatag. Pati adton medisina nga tutumaron hadton bata, antibiotic, ano, good for 7 days, adton pain reliever, no? Oh, pero wara man ngani hiya ira gud kuan hin pain reliever. Adton importante dida adton antibiotic, ano, nga tutumaron talaga nira hin 7 ka adlaw. Diri pwede tulo, diri pwede upat ka adlaw, kinahanglan kumpletohon an 7 ka adlaw nga pag-inom hiton nga antibiotic para madali nga mahuwas adton ira mga samad. So, pagbulig kuno iton nira dida hiton mga komunidad, ano, nga diri makakaapeng hadton presyo hiton kanan pagturi nga naabot hin 4 to 5,000. Ngan hygiene gihapon, ano? Nga hin kuan naman iton, part na ba hiton kultura ba yun? Oo, tradisyon. Aha. Adton pagpapaturi. Kasi para hiton aton mga kabataan dida, ano, pag nasulod ha school after hiton summer, nagigikurukumustay iton hira kon diri pa turi. Ada ginsisinurunggon to the point nga nabu-bully daman hira, no? Yun. So, kadam-an naman dida hadton mga ginaturian, diri naman maaringasa, pero may-ada daman talaga iba nga kabataan nga gigahadlok. And to the point naman ngani nga wara hira hisalang, ano? An iba naman diri ginpupugol talaga. Oo. An iba naman, bisan waray upod nga kag-anak, pag-abot may-ada dida usa nga bata, pag-abot han iya papa, human na. Human na hiya pagturia. Pagkarawat na la hadton medisina nga antibiotic. So, congratulations, ano, hadton First Eastern Samar Police Mobile Force Company, hadton successful nga ira outreach activity, panuri nga hin panngarot hin mga kabataan. Oo, maupay na daman adto nga libre. Damo daman an aton mga nangarot dida, mga pulis daman ngan mga sundalo, mag-aram talaga hira. Oo, mag-arot ta. Tagpira na ba yana iton arot? Tag 100, di ba? So, naturian hira, naarutan pa. So, iba dida nga nag-arot yun, adton mga taga 52nd Infantry Battalion hiton Philippine Army. So, congratulations daman kasi successful daman adto nga activity. Alright, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na 39 minutos sa nakalabay han alas 5. Okay. Padayon kita taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Aadi daman hin pinakabago nga red tide advisory. Nasiring didi, ha ilarom hiton shellfish ban, iton kadagatan hiton Daram Samar, oh, so, aada ha ilarom hiton shellfish ban, iton kadagatan hiton Daram Samar, mahitungod nga nagpositibo ha red tide toxin o saxitoxin an mga shellfish meat samples o sample hadton mga unod hin pangtion nga ginkolekta ha kadagatan, nga naada la gihapon ha nasabi daman nga ban iton Matarinao Bay. Dinhi ha Eastern Samar, kadagatan tikang ha General MacArthur, Quinapondan, Hernani ngan Salcedo. So, kasumpay hini, mahugot nga gindidiri iton panguha hiton pagkaon ngan pangolekta, no, hiton ngatanan nga klase hin mga pantion o ini nga mga puruton. Iton isda, nuos, pasayan ngan masag, pwede kaunon tikang dida hini nga kadagatan basta siguraduon nga presko ngan tatanggalon iton ira mga laman loob. Sugad hiton tinai, hasa ngan huhugasan hin maupay gamit iton running water. So, ibig sabihin dinhi ha aton, importante ini, ano, Matarinao Bay, aada la gihapon hiton ban o gindidiri la gihapon adton panguha dida hiton mga puruton kay positibo pa ha red tide. Kanan yana ini nga adlaw nga advisory tikang hiton Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Eastern Visayas. Alright, kadiyon ta naman aton mga kapartner yana nga oras. An aton kapartner, Ate Merna Amboy Manggupit, thank you for watching. Permanente ini hiya nakatutok ha aton program. Jennifer Golmatico. Pa-shout out tikang ha Barangay Can-abong, Borongan. Ay, oo. Good afternoon ngay-an ngan pasayaw liwat kan Mama Nieves. Mosco, tama? Kan Ma'am Rasmia Mama, no? Dida ha Barangay Bugas. Memoration family, ha pagbabangnan, maupay nga afternoon. Tatay Ingo ni Sir Abner, dida ha Sulat. Baabaya kay yana, kay tipakadto hi Sir Abner. Kaupod hiton mga atleta hiton Eastern Samar Division nga nag-qualify ha Palarong Pambansa. Ginikan hira kanina ba? No. Tipakadto ato ha Maasin, kon diri ak nagsasayop, ano. Tapos magdododrongan na hiton paggikan. And Kuya Alex Grafil, magandang afternoon. Pati kan Apoy Mio, sayaw na dida. And Lola Nena. And may-ada na la kita 16 minutos ugsa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Alright, last piece sa Taramdan Ballroom ng Bayan and More. An Leyte Normal University daman, ano, tulo adton ira top notchers. Duha an top nine, usa adton nakada ha top 10. Uy, sa Balberino man ngani it aadi nga top nine. So, an aton ISSO, lima, no? So, again, congratulations. Hi, Frederick Balbabukoy. Buska la dihi abot, ha. Magandang afternoon. Thank you gihapon for the hearts. Kasi maupay nga tikagab-i. Watching from Taguig. Bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Martes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. And syempre, ha ngaran hiton amon station manager, full-fledged na yun, ah. Hi Ate Ruth Rivera Abunda, Admin Officer Kuya Razel Bobe Robin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging ka-partner, Engineer Alquin Baldonido. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat ha inyo pakig-usama. Maupay nga kulop and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News. Alright. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para han aton mga balita yana. Alright. Hain na didi an aton balita. Syahan, organ donor sharing system, padayon nga ginpapakusog hiton Department of Health. Mas pahuhugton pa, pakukusgon pa hiton aton gobyerno iton organ donor sharing system han nasod. Ini in para magin mas abot kaya ngan accessible iton mga komplikado nga operasyon para hiton mga Pilipino. Kadungan hiton pagselebrar hiton Joint Liver Transplant Program, iginlatag ni DOH Secretary Ted Herbosa adton pira hadton mga plano komo suporta hadton nasabi nga programa. Usa na hini amo in pagkuha hin direktor para hiton Philippine Network for Organ Sharing para hin mas magin tuhay nga pagpalakat hiton organ donation ha nasod. Nakikipagsumpayan na gihapon hira PhilHealth para maghurma hin special package nga masagot hiton kagarastusan hiton liver transplant para hiton mga pasyente. Ngan samtang 1st Eastern Samar Provincial Mobile Force Company, nagdumara hin outreach program. Sobra hin 50 nga mga kabataan an nakabenepisyo. So, ginpangunahan han 1st Eastern Samar Provincial Mobile Force Company kon 1st ESPMFC ha pamumuno ni Police Major Marval Diaz, Force Commander, in usa nga community outreach activity yana nga adlaw ha ira headquarters sa Barangay Lunang, Dolores, Eastern Samar. So, dida hadton nasabi nga aktibidad in siring ni Diaz, usa ini nga pagtuman hiton ira misyon nga mabuligan iton mga kag-anak ha ira gastuson pinaagi haton libre nga turi ngan libre nga gupit o pag-arot samtang gintututdoan han personal hygiene adton mga kabataan nga kalalakin-an. Tuyo gihapon hini nga maparig-on adton sumpayan ngan pagsarig hiton komunidad ngada ha mga awtoridad ngan maghatag hin kalipayan ha mga kabataan pinaagi haton libre nga ice cream samtang ginseserbisyohan. Nagin kasugbong han 1st Eastern Samar Police Mobile Force Company haton ira outreach activity adton Eastern Samar Provincial Medical Team, Regional Advisory Group for Police Transformation and Development, Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development, Dolores Municipal Police Station, Borongan City Police Station, ngan adton mga sundalo han 52nd Infantry Battalion, 8th Infantry Division han Philippine Army. Agod mahipadangat adton mga serbisyo dida mismo haton ira headquarters ha Barangay Lunang, bungto han Dolores. Ngan samtang ha aton naman katapusan nga balita, sobra 1,300 nga nanggraduar han Eastern Samar State University, Guiuan, ginapasidunggan ni Congressman Gonzales. Aadi an akon report. Personal nga nakiusa ngan ginlamano ni Congressman Christopher Sheen Gonzales han Lone District of Eastern Samar an ngatanan nga 1,364 nga nanggraduar ha Eastern Samar State University kon ESSU Guiuan Campus. Ini ha gindumara nga 49 commencement exercises kasangkulop nga adlaw. Ha iya mensahe, gintagan hin duon han magbabalaod an importansya han resilience o an pagigin marig-on han kasingkasing. Sumala kan Gonzales, an pagtapos han mga estudyante in diri la simbolo hin akademiko nga kalangpusan, kundi usa nga tigaman han ira paningkamot ha butnga han mga kakurian ngan sakripisyo. Nagpahinumdom an kongresista ha Class of 2026 nga an mga kakurian nga ira gin-agian ha sulod han unibersidad amo an magsiserbi nga pundasyon basi hira magin mas marig-on ha pag-atubang han bag-o nga hugna han ira kinabuhi. Hingyap gihapon niya ha mga bag-o nga nagtapos nga gamiton an ira kinaadman diri la para ha personal nga hingyap, kundi para gihapon ha pamilya, komo balos ha mga sakripisyo han ira mga kag-anak, para ha komunidad, basi magin kaparte hadton pagbag-o ha lokal nga lebel ngan para ha Eastern Samar, agod magin mas mainuswagon an kabubuwason han bug-os nga probinsya. Iginpahayag pa ni Gonzales nga usa nga dako nga onor an makaatbang hin personal an mga estudyante ngan an ira tagsa nga pamilya han nasabi nga espesyal nga okasyon. Nagtapos an iya mensahe hin madasigon nga pag-aghat ngan paglamano ha mga bag-o nga paglaom han probinsya. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang